Ko hono taumuʻa. ʻOku ʻi ai e kiʻi ʻapiako ʻi Nukunuku naʻe ui ko Leipua. Pea naʻe kamata ia mei he kinitakāteni ʻo ʻalu hake ʻo aʻu ki he kolisi. Ka ʻi he taʻu kimui ni mai, naʻe toʻo fatongia leva ia ʻe he ʻapiako ko Tupouhai ke fakalele ʻa e ʻapiako ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e fakaafe kiate kimoutolu ke mou meʻa mai, he ʻoku teuteu ke fokotuʻu ʻa e vaʻa vocational ʻa e ʻapiako ko eni. Heʻikai ke nau ako ai pē ʻo maʻu e MA mo e BA, pea lahi e poto. Te nau akoʻi ai e ʻenisinia, tufunga, mo e ngaahi meʻa kotoa pē fakangāue. Pea te nau lava leva ʻo maʻu ha tohi fakamoʻoni ako ke nau haʻu ki Nuʻusila ni. Ko e foʻi project ia naʻe fokotuʻu ʻe he kalapu ko eni ʻa Nukunuku, pea ko ia eni ʻoku fakahoko ki ai ʻa e polo ʻo e efiafi ni. Ka ʻoku ou loto ke ʻoatu ʻa e kiʻi fakalangilangi ko eni, naʻe fai e fakaafe mei he polo ko eni ki he ngaahi ʻapiako. Ka ʻoku ou mamata ki ai ʻoku ʻi ai ʻapiako pē ʻe ua ʻoku nau meʻa mai. ʻOku ou loto ke tau kiʻi fakalangilangiʻi, ko e ʻapiako ʻAtele, mou kiʻi pasipasi mai. Kolisi Tonga. Kiʻi hake homou nima, Kolisi Tonga. Tēpile Kolisi Tonga. Pea mo e tēpile ʻa e kolisi ʻapiako māʻolunga ko ia ko Liahona Saineha. Kiʻi meʻa hake, hiki hake homou nima Tonga. Mālō. Pea ko e fakaafe fakalangilangi foki ʻo e ʻaho ni, ko e faiako ia ʻi he Kolisi Liahona. Pea mo hono hoa, naʻa na faiako lōua ʻi he Kolisi Liahona. Ko ʻene maau pē ʻe Tamea, pea kamata mai leva ʻa e kiʻi polokalama. Mālō. Puna ʻa e kau faiva. Teuteu, puna. ʻAki pasipasi ki he kau faiva. ʻAi, fakamālō ki he kiʻi fānau ko eni ko e ngāue kuo nau lava ʻo kiʻi fai ha kiʻi faiva, fakalāngilangiʻi kitautolu he ʻaho ni. Kae tuku muʻa ke u toe kiʻi fakahoko atu muʻa. ʻOku ʻi ai e fakaafe fakalāngilangi ʻe taha, ʻoku ne toki meʻa mai eni. Ko Tēvita Kaho, ʻoku ne meʻa heni mo kitautolu, naʻe kiʻi tōmui mai. Ko e foha ia ʻo Nōpele Tuʻivakanoa. Tau kiʻi pasipasi ki ai. Mālō. Ko e ngataʻanga ia ʻo e kiʻi faiva ko ia naʻe fakaholo ʻaki e ʻilo e kau fakaafe fakalāngilangi. ʻI he hoko atu ko eni, ʻoku ou kole ki he tāmeʻa, ko e hiva foki ko ē naʻe hiva fakamuimui e fasi ʻo Liahona, ʻoku ou ʻilo ai hoʻomou lau ako. ʻOku ʻikai ke mou tuʻu mai. Naʻa ku ʻalu ki he ako ʻa ʻAtele ʻo fai tauʻolunga ai, naʻa ku ʻalu ki he ako ʻa e tau koosi, pea naʻa ku ʻalu ki he ʻapiako, lahi e ngaahi ʻapiako naʻa ku ʻalu ki ai. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻalu ki ai, ko e palesiteni au ʻo e Kolisi Tutuku Liahona Saine Hā ʻi Nuʻusila ni. Pea ko hoku kau tokoni, nau nofo he tēpile ko ē, naʻa mau ʻalu holo ai. Ka ʻoku mahino he ʻaho ni hoʻomou lau ako, mo hoʻomou lau siasi. Ka sai pē, ko e tokotaha naʻa ne hivaʻi ʻoku kau he tāmeʻa ko eni ko Mele Naulino. Ko Mele Naulino, mou kiʻi pasipasi mai. Ko e tokotaha ko eni, ko e tokotaha Nukunuku mo Niuatoputapu. Sai, ʻoku ou kole ki he tāmeʻa, tā mai foʻi fasi pē taha, ʻoku ou loto ke ʻoto e avaava loto ko ē. Foʻi fasi vave ʻaupito, tā foʻi fasi ʻe taha. Pea fakatonutonu ʻa homou vaʻe, kae taki ʻetau maasi.